Umunsi umwe umumarayika Gaburiyeli yatumwe n'Imana mu gisagara c'Ibugare citwa Nazareti kumwigeme yari yasabwe n'umuntu yitwa Yozefu mu muryango wa Dawudi. Nyamwigeme nawe yitwa Mariya. Nyamumarayika arinjira amubarira ati, mwaramutse wowe wuzuye inema, umukama muri kumwe. Mariya ngo avyumve agwa mu gahundwe yibaza iciyo ndamutse ivuga. Nyamumarayika yamara aramubwira ati, humura Mariya, warashimwe n'Imana, uza gusama inda, uzuyivyaremwo umuhungu, uzomwita Yezu. Azoba mukuru kandi azokwitwa umwana w'uwo mw'ijuru. Umukama Imana azomuha ingoma ya se wiwe Dawudi, azogaba igihugu ca Yakobo imyaka yose, n'inganji yiwe ntizohera. Mariya nawe abaza Nyamumarayika ati, ivyo bizoshoboka bite ko ntari bumenye umugabo? Umumarayika aramwishura ati, mutima mweranda azokuzako, maze ububasha bw'uwo mw'ijuru bugutwikire. Nico gituma uwuzovyara azoba mweranda kandi akitwa mwene Mana. Mbere na Elizabeti inshuti yawe aheruka gusama inda y'umuhungu mu busaza, kandi uku kwezi ni ukwa gatandatu, naho bahora bamwita intavyara, kuko atakinanira Imana. Mariya ati, jewe ndi umusavyi w'umukama, nibimbere uko bivuze. Nyamumarayika aca arigira. Ubwo bwamikazi bwa Bikira Mariya ni nyabaki? Ico mwomenya nuko ubwo bwamikazi bwa Bikira Mariya bukomoka ku bwami bwa Yezu, kuko umwami ni Yezu. Uwamana n'umwami nawe aca yamikara. Bikira Mariya yamana na Yezu kuva ikana mu bugarire gushika kuri Golgota. Ikana mu bugarire muribuka ko ariho yarari. N'iruhande y'umusaraba wa Yezu hari hahagaze nde? Nyina wiwe. N'umwamikazi kuko yamana n'umwami, kandi uyo mwami akaba yashatse kumusangiza ku bwamikazi bwiwe. Muti gute? Ndabahe ibigerezo bibiri vy'ibintu vyabaye, gutyo sinirigwe ndavuga amajambo yobasinziriza, muce mutegera ibintu byose by'ubwamikazi bwa Bikira Mariya bitabagoye. Icambere ni umupatiri. Ubupatiri bwiwe yarabubayemwo uko yishakiye kose. Umunsi umwe agira isanganya ry'umuduga, kandi niwe yawutwara. Agize iryo sanganya arababara cane, acaja muri koma. Abatazi muri koma ahariho ntibibaze ngo nahantu. Muri koma ni ingwara ituma n'umuntu aba yataye ubwenge. Aja muri koma, amara muri koma amezi 3. Ni mu gihugu ca Colombia. Abaganga ntibabona ico bogira. Hanyuma umunsi urizina ava muri koma, bukwi na bukwi atawuzi ibyabaye. Baza bumva atanguye kuvuza induru ngo nzanire ishapure, ngo nzanire ishapure, ngo nzanire ishapure, ngo nzanire ishapure. Abantu bose barashobaduka. Umuntu mu bisanzwe avuye muri koma avayo yigorora, wewe yavuyeyo aboroga agira ngo nzanire ishapure. Abantu be bati ubu rero ari kararagara, apfuye karabaye. Mugabo abaganga bapimye basanga arakomeye. Aca barirukanga bati niyo abagira apfe ishapure reka apfe tuyimuhaye. Acatangura kubasengesha ishapure. Nawe akiri umusaseredoti ntiyarazi ni ishapure icarico, ntiyigera avuga ishapure. Bikira Mariya nta n'uwamumuvugira no mu matwi. Hanyuma bayihejeje baramaze ati, mbega wewe kukiri patiri ivyo bintu vy'amashapure atavyo warimwo, ubuho bigenze gute? Aca rero ababwira ivyabaye, ngo naringeze ahantu nagira nkorokere mu kuzimu kurimwo umwijima mwinshi cyane, numva hariyo abantu bavuza amaborogo y'ububabare ntashobora kubabwira. Ati hamwe ngira nkorokereyo nza numva ijwi ry'umugore rivuze ngo, uribuka ko yari umusaseredoti wawe? Ngo iryo jwi ry'umugore ndaryumvise, ngo nza numva irindi jwi ry'umugabo rikaze, ngo rica ryishura ngo, il a été prêtre pour lui-même et pas pour moi. Ngo yabaye umusaseredoti yabibereye wenyene, jewe ntiyabibereye jewe. Acaza agacerere, ngo ryajwi ry'umugore rirasubira ngo, basi ndagusavye usubire umumpe umwaka umwe gusa nsubire nigeragereze. Buno nyene acarava muri koma. Buno nyene iryo jwi ry'umugore reje kuvuga acarava muri koma. Mishapure. Iryo jwi ry'umugore ryari rya Bikira Mariya. Kugira ngo uwo mufa yabimbwire muti yabikubwiye yabikuye kuki? Nuko uwo munsi bari basomye injiri
ya wa muntu yari afite igiti cy'ifigiye akaza kurondera ko ivyamwa akabura, agaca abwira uwurinda umurima ngo maze imyaka 3 yose nza kurondera icamwa kuri iyo figiye sinsanze ko nige nikirazira, ngo gice cononera umurima wanje iki. Ngo hanyuma nawe arinda umurima ngo databuja basi subira umwaka umwe nsubire nimba iruhande nshiremo umwavu mvomere kumbure hari naho cokwama nikitama rero uzogica. Ati imisi yose basoma ijya njiri jenca nibuke umusaserdoti. Uyu musaserdoti rero ubu kuri Bikira Mariya wokeberako urubanza rw'uwo murumva rwari ruheze icamujije kugwa muri uko kuzimu ninde? Bikira Mariya niwe yahagaze imbere ya Yezu aramubwira ati kumwe kwa wa wundi yasabira yafigiye ati ndagusabye usubire umumpu mu mwaka umwe nigeragereze. Nukuvuga uwo mwaka niyananira basi nzoheba. Mugabo uyo musaserdoti oya ubu muberanda wo kwandikamo tubikesha nde? Uyo mugore, iryo jwi ry'umugore. Iyo mugore nawe ni Bikira Mariya. Cyo tumubona hariya igikungu banditse hariya mu gasengero ngo Servus Mariae non quam peribit. Umusabyi wa Bikira Mariya ntazigera atakara. Namwe uwanka gutakara amenye kwishirikana kuri Bikira Mariya. Umwamikazi bwiwe uyo n'umwamikazi atuma abana biwe batagwa mu manga y'ukuzimu ahubwo akabambariza mbere akaronkera n'urukiza. Ikindi kintu cya kabiri cyabaye mu Rwanda nakibwiwe n'umusaserdoti wo muri paruwasi ya Nyamata. Umupastori yagize umunsi mukuru, agira umunsi mukuru sinibuka umunsi mukuru wariwo, aratumira umugenzi we w'umupatiri. Uwo mugenzi we w'umupatiri nawe yari yarababajwe n'ukuntu umupastori azaravuga nawe Bikira Mariya ngo n'umugore nk'abandi, ngo jewe nigira kuri Yesu direct, ngo uwo mugore ntakenewe. Ngo uwo munsi rero uwo musaserdoti aza ku munsi mukuru wo mupastori, mugabaza yacerewe umunsi mukuru watanguye. Arashika, murabona iyo umuntu aje acanza kuramutsa bari kuri table d'honneur, aramutsa pastori, aramutsa muka pastori, aramutsa so wa muka pastori, aramutsa nyina wa muka pastori, nabo bavukana na muka pastori. Acaza kuri uruhande iruhande ya pastori hari nyina wiwe nawe acarahaguruka ngo muramutsa, aramusimba, aramutsa se wa pastori, aramutsa wavukana pastori, abahejeje acarigira ricara nyina nawe akijenjekereye ukuboko guti. Pastori acarahaguruka, ubugenzi bwanje nawe buhagarariye ngaha, ngo sinshobora kwemera kumaramaza mama gutyo ngo ubandanye ndakureke wicare mu munsi mukuru wanje. Ati rwose pastori, rwose byakubabaje ibyo nagize. Pastori ati byambabaje rwose, wari gupfa umureka kuramutsa nge. Ariko mama ukamuramutsa. Rwose pastor ko nabigize mfite impamvu, ngiyi impamvu. Urabona naramukije wewe, ndaramutsa n'umugore wawe, ndaramutsa n'abavyeyi b'umugore wawe n'abavukana, ndaramutsa na so wawe nawe muvukana bose, ariko ubabajwe nuko ntaramukije nyoko wawe. Ti none pastor wewe impamvu ngi
wamuramutse abandi bagore bose, nyina wa Yezu ntumuramutse na rimwe. Kubera ko abandi bagore bose ubaha iteka, n'umugore wawe ukamuha iteka, mugabo nyina wa Yezu ukamukengera ngo ni umugore nk'abandi. Ni waba ubabajwe nuko natetereje nyoko wawe, gushika aho ubona ko ubugenzi bwanje nawe bwohagarara. Tegera ingene Yezu nawe ababara iyo utetereje nyina wiwe, kandi udashobora kwiyita umugenzi wiwe udasanira nyina wiwe. Wopfumurega kuramutsa Yezu ukaramutsa nyina, sivyo uvuze pastor? Pastor ati rwose badiri ndategereye umunsi mukuru n'ubandara. Mwamikazi w'isi n'uw'ijuru, muvyeyi w'Imana n'uwacu, tega amatwi abakwiyambaza, ujye ubarengera ubasabire, munzirikane Imana, munzirikane Imana, munzirikane Imana. Bikira Mariya n'umwamikazi, kandi ubwamikazi bwiwe buva kuri Yezu. Uwutubaha Bikira Mariya ntiyubaha Yezu. Uwudakunda Bikira Mariya ntashobora guhenda Yezu ngo ndagukunda, ntibishoboka. Umwe wese muri mwe bwarafise nyina wiwe, urazi ingene nyoko wawe aragakomeye kuri wewe. Bovuma bamaramaza wewe hako bamaramaza nyoko wawe, sivyo? Bovuma bamaramaza wewe hako bamaramaza nyoko wawe. Yezu nawe kuri nyina nuko bimeze. Biranasumbya nga ko Yezu we warazi nyina w'umuntu icariki. Iryo rikabijambo. Ijambo rya kabiri, nashaka gutanga inyigisho yerekeye abakobwa bose. Abahungu mubanze mutekane. Umuntu yitwa umukobwa wese abanza haguru. Mubanze mwiyumvire. Wiyumvire Bikira Mariya akiri umukobwa. Wiyumvire Bikira Mariya ari umukobwa. Wiyumvire ubwigeme bwa Bikira Mariya. Wiyumvire umugambi w'Imana kuri uyo mwigeme. Wiyumvire Imana iriko iritegereza uwo mwigeme azoyivyarira umwana wayo. Azoyivyarira umwana wayo. Wiyumvire uwo mwigeme ingene yigenza yitegurira kuvyarira Imana uyo mwana wayo. Wiyumvire umwigeme wese ngaha. Uyu munsi ibintu vy'ubufyinyi bihagarare kuki? Nk'uko Imana yatoye iyo mwigeme ngo ayivyarire umwana wayo, niko nawe Imana iriko irategura abana uzoyivyarira. Abo bana ubu Imana irabibungenze, kandi bose irabaza amazina. Mugabo irindiriye uko umunsi uri izina izobashyira muri iyo mbanyi yiwawe. Imana irindiriye ko umunsi uri izina abo bana bayo izobashyira muri iyo mbanyi yiwawe. Muri iyo mbanyi yawe Imana ubiribungenza abana izoshirayo. Nyoko wawe nuko yamuteguye, nuko Imana yamuteguye. Wewe uri ngaha kuko Imana yateguye nyoko wawe, imbanyi yiwe ikamutegura kugira ngo izigushireyo. Nawe wamwigeme, uyo mubiri wawe Imana iriko irawutegura ubu, kuko hari abana Imana ishaka kuzozana kuri iyi si baciye mu mbanyi wawe, abana b'Imana. Kuko umwana w'Imana wese yibungengwa akibaruka n'umugore. Nico gituma nabaye ndabwira abahungu ngo banze batekane, kuko umuhungu wese ari ngaha yibarutswe n'umugore. Umuhungu wese ari ngaha yibarutswe n'umugore, kandi umubiri w'umugore niwe Imana yashatse ko ubuzima buvukiramwo, bugakuriramwo, bugacamwo kugira ngo buze ngaha kw'isi. Ubuzima tubukesha umugore. Umugore adashatse ko ubuzima bubaho ntibubaho. N'abakorora inda bose, nta muntu n'umwe ashobora gukorora inda ngo bikunde umugore atafashe decision. Kugira ngo inda ikoroke ni ingingo ifatwa n'umugore, sivyo? Umugore adafashe ingingo ntanda nimwe ikoroka. Umugore afashe ingingo ko ubuzima buhagarara burahagarara. Umugore afashe ingingo ko ubuzima bubaho burabaho, kuko umugore n'umwamikazi. Umwamikazi no kuvuga iki? Mu Kirundi bavuze umwami ni ufise ububasha bwo kwica agakiza. Umwami arica agakiza. Kuri iyi si naho uwitwa umugore arica agakiza. Umugore ashatse kupfa urapfa, kuko hajewe ndi ngaha kuko mama yemeye ko mbaho. Iyo atemera ko mbaho je simba ndi ngaha. Iyo ncira ubwo gupfa na data ntiyamenya n'ingene byagenze. Na data ntiyamenya n'ingene byagenze. Nta n'uwari kumbona, yari gupima gusa nsohotse mvuye naho ramba akaryoza izose. Kaca bavuga ati yavyaye icapfuye.
kuko umugore yafashe ingingo k'ubuzima butabaho. Mw'abakobwa muri ngaha, ibintu byo gufyina ku mubiri wanyu bihagarare, kuko ni wewe Imana ishaka gucisha ko ubuzima bwose bugomba kuza ngaha ku isi. Murabyumva mwabana? Nawe naho uri gatoya, uyo mubiri wawe Imana iriko irawutegura ngo uzoyivyarire abana. Imana iribungenze nk'ubu, abantu tutazi tuzoberekwa n'iki? Nuko uwitwa umwigeme atwaye neza umubiri wiwe, ntawinjizemwo bimwe vyotuma uwo mubiri uba ingumba, kuko imibiri igirwa ingumba n'ibintu vyinshi, harimwo gutwara nabi umubiri, uwo mubiri ugakura neza nk'ingoro Imana iriko iritegurira ngo iyishiremwo umwana wayo ikunda cane. Ico ni cambere ku bigeme. Abigeme muriko murumva? Icya kabiri mwabigeme mwotegere, nuko ubwamikazi bwanyu hejuru yuko gutanga ubuzima, kuko mufise ububasha bwo kwica no gukiza, n'ingene ubuzima buzomera kuri iyi si, abigeme abagore babifisemwo uruhara rukomeye. Kuki? Kuko ingeso jewe mfise, ingeso nziza mfise, uwa mbere ndazikesha ni mama yamvyaye, kuko natanguye kuzimwigiramwo nkiri mu mbanyi yiwe, hanyuma aranyibaruka akanyamiza mu maboko yiwe. Niwe muntu wa mbere naguma ndaba mu maso jewe nkiri umwana, niwe naguma ndaba mu maso akanyonsa ndamuraba. Ukuraba ryiza ndavyigira kuri we, ukuraba igitsure ndavyigira kuri we, n'imvugo yanje n'imvugo ya mawe. Abagabo bose bavuga nka ba nyina, kuko umuntu wese iri parle la langue maternelle, jamais de langue paternelle. No kuvuga ko umugore yamvyaye yanyinjijemwo ingeso ziwe kuva nkiri mu nda no mu bwana bwanje, anyigisha n'imvugo. Iyo mvugo murazi ko imvugo nayo amajambo dukoresha niyo atanga ivyiyumviro. Icyumviro kizanwa n'ijambo, ivyiyumviro umuntu agira biri mu majambo. Ubu kwigishije imvugo abaguhaye n'ivyiyumviro. Uko ni ivyiyumviro by'abantu byinshi biri ku isi tubikesha abagore. Imvugo yo ku isi imbere ya byose ari imvugo y'abagore, ku buryo imigenzo myiza myinshi dufise ku isi uruhara runini tuyikesha abagore. Ingeso nziza nyinshi ziri ku isi uruhara runini tuzikesha abagore, kuko nibo bazigisha abana, bazinjiza mbere mu bana kuva bakibibungenze. Mugaca mutegera ko n'imigenzo mibi myinshi iri ku isi n'amarushwa menshi ari ku isi, abambere bazoyabazwa n'abagore, abambere bazoyabazwa n'abagore, kuko umugore w'igisuma abyara umwana w'igisuma, ngo wibuhetse ukereka uri mugongo. Kuko ibyo umugore agira umwana zarabifata kuva akiri muto, kuko agumana na nyina gushika ku myaka 2, 3, 4, 5. Umwana agumana na nyina, hakagera igihe cyo kwigana se naco. Ariko ico gihe cyo kwigana se kiza gifatiye ku bya nyina. La fondation des vertus est posée par les mères. Umushinge w'ingeso nziza ushigwaho n'umugore, umushinge w'ingeso mbi ushigwaho n'umugore. Abakobwa rero mwese muri ngaha, ubufyinyi uyu munsi buhagarare, kuko nitwa tugomba kwiyisi hinduka. Icyambere dutegereza kwihatira nuko umugore bamweranda. Ubweranda bw'umugore bwinjira mu mwana kuva akiri muto. Ingeso nziza z'umugore zinjira mu mwana kuva akiri muto. Imvugo y'umugore umwana yifata kuva akiri muto. Indabo y'umugore umwana yifata kuva akiri muto. Dushaka kwiyisi nziza, abantu bambere duhera kwitwaririka ko baberanda n'abakobwa. Muca mutegera igituma isi y'ubu iriko iragomba gutabagaza isi ikoreye mu bagore, ngo liberté de la femme, le choix de la femme. Gushika bigisha umugore yuko yo kwikura kw'ibintu byose bimubuza kwisanzura, ngo yiyanikire ku kiyaga bwa Muserebanyi, ngo ninda utayishaka uyikureyo, ngo noneho gutwara inda ngo birabuza umugore agateka no kwishira kizana.
kugira ngo umugore aho kuba wa wundi Imana icishamo ubuzima, umugore acike ikigungumuka gitembagara ngaho kizi gusa gukora amabi yose ashoboka. Mwabigeme, uyu munsi gufinata ku mubiri wanyu bihagarare, kuko we wa mwigeme umugambi Imana igufiseko kugira ngo havuka abana b'Imana, kandi ab'Imana by'ukuri, kugira ngo iyi si ibisi yuzuyemo umuco izira umwijima. Uruhara runini ni wewe wa mwigeme, kuko abantu bose bazobaho umushinge w'ingeso nziza zabo tuzikesha abababyaye. Abo bazobyara nabo ni wewe. Kuri uyu munsi rero utegere kuri umwamikazi. Uri umwamikazi kuko ivy'Imana ikuzeye ko ni byinshi. Uri umwamikazi kuko ingeso nziza Imana ishaka kuzana kuri iyi si zozicisha kuri wewe, kuko ubuzima Imana igomba gutanga ku isi zobucisha kuri wewe. N'imvugo nziza Imana igomba kwiba ku isi izovuga mbere kuri wewe. Mbere n'ubweranda Imana ishaka kuzana mu bantu izobucisha muri wewe. Umugore rero nagahambaye. Subira muhaguruka abakobwa mwese. Ubu rero mvuze ngo mwiyumvire Bikira Mariya, murategera icarico. Bikira Mariya w'uyu munsi ni wewe. Bikira Mariya w'uyu munsi ni wewe, kuko ivy'Imana yakoze muri Bikira Mariya uyu munsi igomba kubikora muri wewe. Abahungu n'abagabo n'imisore yose bari ngaha natwe turabunamiye mwabigeme. Kandi umuhungu wese ashatse gutyoza umubiri w'umwigeme birashavuza rwose Bikira Mariya. Umuhungu agombye gutyoza umubiri w'umwigeme birashavuza rwose Bikira Mariya, kandi uyo muhungu ntashobora gusubira kuvuga ngo Mariya mawe, ntashobora gusubira kubivuga kuko birashavuza rwose Bikira Mariya, kuko Bikira Mariya agomba kwigikorwa ciwe uyu munsi kibandanya mu mwigeme ahari hose mu buzima bwe bwa misi yose. Tugire Kristo.